mabenya kumabetsera kuti kulinji Blandaya lilongwe kulinji Mumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi wasauga kulilabe Nanga osolora ledesi ya odija Shirugu goshu yena maji Nanga ngani zonyati sasi kulijani Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji pano pa Wailesi Times tikupitiriza kwambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko lino. Lero yoyamba msabatayi ikhale nkhani imene tiunike gawo loyamba la kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ajanala Saulos Chilima ndi anthu ena oposa asanu. Kumbukirani kuti komiti yapadera ku nyumba ya malamulo inakhazikitsidwa kuti iunikire nkhani imeneyi kuti ngozi imeneyi inachitika motani. Nde tikhale ndi alendo osiyanasiyana mstudio muno. Tikhale ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa mawabwino tikulandireni ku programu ya kulinji. Tathokoza kwambiri. Tiliso ndi ya George Chaima palainipa amene amathirirapo ndemanga pa nkhani ya ndale. Achaima mawabwino tikulandireni ku programu ya kulinji. Ndatuwaza kwambiri Elvis maso Wanangu. Zikomo komanso ndi Mr. Mkandawire amene wandithu wachokera ku Nyika Institute ndi mkulu wa bungwe limenelo. Mkandawire tikulandireni ndithu ku programu imene ya kulinji ya Moses Mkandawire. Zikomo kwambiri ndipo moni nonse amalani. Zikomo Wanangwa tingoyamba ndiwe mstudio muno. Funso langa loyamba lofuna likhale kuti tikudziwa kuti ngozi imene itachitika boma la Malawi Congress pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera linachita engage anthu amene anakonza ndege imene ichakatisa kulakwitsa kuti achite kafukufuku ndipo anatulutsa ripoti lawo. Mwina tiyambire pamenepo. Idea imeneyi iwona bwanji kuti tingochita engage akatswiri, tingochita engage anthu amene nkhani imene amayitsatira kuti achite kafukufuku. Tinene pano kuti ngozi imene itachitika ya ndege imene tikuinena pano pa 10 June mchaka cha 2024 pachitika kafukufuku awiri amene tikumuonayo ndi wachitatu. Kafukufuku woyamba ndi amene anagwira ntchito mbogwiritsa ntchito boma Malawi muno imene nasonkhanitsa anthu osiyanasiyana kuti afufuze kuti ngozi kwenikweni inachitika chifukwa chani ndipo pamene panali zolakwika ndi pati kuti mwina tipeza kuti tinataya miyoyo ya anthu ameneyo anthu 9 phatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Kafukufuku ameneyo atatha ena mwa iwo anaona ngati kuti mwina sanakhutitsidwe ndi kunabwera akatswiri eni ake makamaka ndi chizolowezi kuti eni ake amene apanga ndege kawiri kukachitika ngozi yokhudza mtundu wa ndege imene amapangazo amafuna nawonso adziwe chifukwa imakhamba njira imodzi yofuna mbali yawo azitsuke kuti aone kuti chinachitika ndi chani ora aphunzirepo china chake pofuna kuteteza ngozi za mtsogolo. Ndiye amene anapanga ndege imene ya FBU anabwera ku Malawi kuno kuzafufuza nawo kuti aone kuti tikatenga mbali inayi ya ukadaulo kapena ukatswiri pa ndege chinachitika ndi chani. Nawonso anapanga kafukufuku wawo adamaliza anapereka zotsatira ngati mbenenso anaperekera zotsatira komiti yoyamba. Pali zinthu zimene anazitchula kuti mwina sizinayende bwino, pali zina zimene mwina anachitanso kawiri kafukufuku otereyo amakhala ndi pa Chingerezi timati ma recommendations zimene amatha kunena kuti akupita kutsogolo kuti tisadzaonenso zoterezi mopangeza kuti ngati malangizo. Ndi anatchulapo ndithu kuti mwina kwa iwo chimene napangitsa ndikumbuka anatchulapo zinthu zitatu kuti panali mwina anthu oyendetsawo mkatikati anapanga ziganizo zimene zinapangitsa kuti ngozi igwe komanso anali naso nkhani zina zoti panalinso mwina nyengo sinali bwino. Chinanso chimene ananena ndi kuti mwina machitidwe a nkhani ya kupitisa uthenga ngozi itachitika uthenga usuna gwisidwe ntchito bwino. Komabe
pali amalawi ambirimbiri kuphatikizaponso eni ake akumabanja ena ndi ena amene samakhutitsidwabe, zimene zinapangitsa kuti a president amene alipo pano, a president Peter Mutharika, ayambitse kafukufuku wina amene wadutsa ku parliament. Chabwino, tipite kwa Moses Mkandawire. Mkandawire, inu mukuona kuti nchifukwa chani kafukufuku amene anapanga akatswiri ku Germany chasanali conclusive, kapena kuti samayenera kukhala conclusive ndifunse chonchi kwa Malawi potengera ndi ena amene ali kuthekera kwa anthu mdziko muno ita kafukufuku ngati ameneyu, kafukufuku amene samayenera kukhala conclusive? Choyambirira tiyenera kudziwa kuti ngozi ya ndege ikachitika akhala ndondomeko yake imene imachitika, sikuti mungonyamuka basi tatiyeni panopa tipange kafukufuku. Ndege imayendesedwa ndi malamulo amene amakhala timati under ICAO, International Civil Aviation Organization. Ndiye tikawerenga pandime 13 ya malamulo amenewo imafotokoza bwinobwino kuti ndege zimapanga ngozi, ndi zikapanga ngozi tingapange motani, ndi pati ndondomeko yake imeneyo. Ndeno imakhuzano ma experts, anthu odziwa, anthu ophunzira ntchito yake, chifukwa chimene chimachitika chimakhala choti ngozi ikachitika kuti tingapange motani kuti kutsogoloko ngozi kati imeneyi isazachitikenso. Ndi timachitisa ndi chani? One, pamakhala imene amati environmental conditions, kuti zimene tikapangisa ndi environmental conditions zimenezo zoti tingapange motani. Chachiwiri chimakhalano amanena kuti design kapena manufacture or technical, ndiye pamakhala so ma recommendations ake kuna kuti kapena wompanga ndegeyo mwina panali ma defects ena ndi ena angapange motani. Koma china makhala human error, ndi human error yo nayonso ikakhala kuti anthu amene apangisa ngati tikukamba kuti yathu kunoko ku Malawi kunena kuti kodicho chachikulu kwambiri pamene chinapangisa kuti ngozichayitseke ndi chani. Ndiye ripoti ya German ndi ripoti ya technical kwambiri imene imafotokoza zimene zinachitika pakati pa ndege yathu ija. Ndiye mwina Malawi ambiri sakutha kumvetsa chifukwa choti zinthu zili technical. 1, 2, mwina panalibe njira yoti tipange civic education kwa Malawi athe kumvetsa kuti ndege ija ngozi imene inachitikira ndondomeko yake zifuwa zake nalizotani, chifukwa anzatu ku Germany aja anafotokoza bwinobwino kuti chimene chinachititsa kuti ngozi ichitike kwambiri inali human error. Ingachite blame wina aliyense, chifukwa we should also understand kunena kuti my investigations ngatawawa akamachitika sikuti tikufuna tichite blame munthu ndi wakuti sizimakhala choncho, sizimakhala ngati ku court, chifukwa ku court ndi kumene amachita apportion blame. Ndiye akaita apportion blame amanena kuti chifukwa choti inu munasokoneza mwina mulipire awa kapena mukakhale ku court, mukakhale ku prison zaka zakuti. Pamene investigation ya ndege makamaka chimene chimafunika nchonena kuti tingapange motani kuti kutsogolo kunoko zisachitike. Ndiye tikhale very careful Amalawi. Number 1. Chinanso chimene ndimafuna ndifotokoze kuti makafukufuku achitikapo angapo afikisi atatu, tikhulupira iyi ndi ya number 4. Kukumbukira kuti anzathu ame anachita kafukufuku wawo, anzathu aku Germany anapanga kafukufuku wawo wa technical. Komanso mukumbukiranso kuti ajaji alidi nawonso anachita leti kafukufuku wina ngati atatu, ndi uyuyu wa parliament ndi number 4. Ndiye tizifunse kuna kuti kodi ndi chani chimene tikufuna tipeze ngati Amalawi, chifukwa information yaperekedwa. Ndiye tikhale very careful kuti tisapange kwambiri ma emotions
even ma-investigators iwo ndingopempha kuti asakhale kwambiri very emotive kapa chiyewa chinganene kuti motani kaya ikhale very professional kind of investigation kuti zeno zimene zinapangisa kuti ndege yani igwe. Ena ndamva kuti iya black box munalibe chakuti kuti ite black box yo imafotokoza kuti chimene chinachitika ndichani, koma black box payo yokha singagwese ndege. Asi chichocho chenera kumvetsetsa kwambiri kapena makajetsena ndiyena sangagwese ndege ija mmene tamvetsera kwanza ta asilikali idali ndege yabwino kwambiri, ma maintenance amachitika, koma chimene chidagwesa ndege ndichani. Ndeti tikanakhala pamene popo kuti tisachite deviate kwambiri purpose ya investigation, tisakhale driven by emotions zimene tanenera muja, ikhale professional kind of, ndipo anthu amene akukhuzidwa tiafunse ndithu bwinobwino. I think zofunikira kuti Malawi tikhale odekha, tione kuti chitsogolo pamene tikunga chitsogolo tingapange motani. Tipite kwa achaima ankandawiri Moses, tipite kwa achaima nkhani ndi imene funso loyamba kwa inu nonena kuti kodi inquiry sinalowe ndale potengera kuti ngozi chinachitika mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress pano tili ku DPP sizandale izi? Tinenepo kuti ngozi inakhudza anthu akuluakulu kwambiri mu dziko muno, zimenezo zotisa mayiwale kuti amene anafa nawo mmene muja, mmodzi ndi anali vice president wa dziko, sitting vice president wa dziko. Dziko limayendetsedwa ndi anthu andale, chifukwa ndi amene amapanga boma molingana ndi malamulo a dziko lino. Ndikanakhala kuti ndinakwera ndege ija nali ineyo kufa kuchita ngozi, kafukufuku amene anapanga koyambirira adali okwanira. Saka anachitaso mwina kafukufuku amene chaima nanga nali nodinda saka adamanga kanthu ayi. Tizilankhulana pano zoona, timalankhulana ku mtundu wa Malawi. Inde ngozi ndiyowawa, kapena tine kuti imfa ndiyowawa, ndiyopweteka kwambiri. Koma tinene ndithu kuti ndege imene ija ndikanakwera ineyo ndikwera nawo ino ahowa minaso ndikwera nawo ajafulumira, ndikuti tachita ngozi mu ndege ija. Kafukufuku akanachitika ndithu, ndipo zotsatira za kafukufukuyo ndikukhulupirira kuti aliyense akanazilandira nkhani ikanathera pamene. Koma ndege inanyamula anthu very high profile dziko, komanso nthawi imene inachitika ndionena kuti timapita ku chisankho cha dziko, and the vice president anali an active politician, minaso active contender wa chisankho chimene timachiyembekezera, komanso zimachita kuonetseratu nthawi imeneyo kunena kuti asinkitu munthu akukhala mchikoka chachikulu kwambiri. Ngozi ija yachitika, kafukufuku woyamba wachitika anthu sanakhulupirire, akuti akufuna kafukufuku wina wachiwiri wachitika, zotsatira zake zosazivomereza anthu, mpakana wachitatuyo osavomereza. Ndiyeno parliament imene inakhazikitsidwa komalizirayo itachita propose kuti tipangeso kafukufuku wina, a president a dziko lino Professor Mutharika anavomereza. Chimene anapangira kuti avomereze kafukufuku ameneyo kuti achitike, ine ndikukhulupirira kuti zinali zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba kufunitsitsa kuti chilungamo chimene anthu akhala kuchikayikira chipezeke ndi komiti yomalizirayo. Komanso cholinga china nchokuti nkhani imeneyi ite, chifukwa nkhani sitingayikambe every year ndikukhala nkhani imodzimodzi, zimabweretsanso kuwawa ndi chisoni chambiri
mitima ya anthu amabanja anthu amene anatayika. Mhm. Ngakhale zimakhala kuti anthu andale ena amaona ngati this point is an entertaining topic. It is not entertaining topic. Ndi topic yopweteka kwambiri kwa anthu amabanja. And mukhoza kuonanso kunena kuti subject matter imene ya ngozi imene anthu andale kapena zipani za ndale zosiyana-siyana zatengerapo mwayi kugwiritsa ntchito ngozi imeneyi kupangano makampeni awo. So munjira ina mukunena kuti zikulowa ndale zimenezi munthu aliyense akhoza kuona wakuno ku Malawi kunena kuti imfa yalowa ndale ndithu chifukwa ngakhaleno kafukufuku yasanakhazikitsidwe. Zipani zambiri umakapanga kampeni sizimachoka pa podium osakambapo nkhani za imfa ya Chilima ndi anzawo. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti kwa iwowo this was a ticket to promote their campaign agenda. Ndi si chipani chimodzi yayi koma zipani zambiri mdziko muno nthawi imene zimapanga campaign they used the death of these people ndi plane crash imene iyi kupanga campaign. Ndi pamenepo tikhoza kukhala pano poyera kumanama kunena kuti ayi nkhani sidalowe ndale. Idalowa ndale ngakhale so ku parliament mukaona mmene mafunso kapena inquiry ikuyendera mumachita kuona kunena kuti awa wakufunsa awa panopo tsopano ali ndi maganizo ofuna kunena kuti uyu akuyankhayi aziyankha zogwirizana ndiwo. Chifukwa chonena kuti kumene kuja kuli magulu atatu a anthu ochita inquiry imene iyi. Gulu loyamba ndonena kuti afuna kafukufuku amene akamatha azinena kuti ngozija anthu anachita kukonza. Gulu loyamba la wanthu anthu ndikamakamba za anthu ndikukamba za amene ali mu commission of inquiry amene akufunsa mafunso aja. Ndipo pali gulu lina limene likuyembekezera kunena kuti iya ikamatha inquiry imeneyi inene kuti iya ngozi ija inachitika mwa ngozi. Ndipo pali gulu lina limene likungoyekhala nkuyembekezera kunena kuti apa I think kafukufuku wathu akamatha tione chilungamo chenicheni kuti chidapangitsa kwenikweni ngozi ija kuti ichitike ndi chani. So magulu amene it's a mixed bag ya anthu, it's a mixed crop of investigators. Onena kuti credibility ya outcome ya kafukufuku ameneyo ikhala yovuta kwambiri. Chabwino Ajaima ikuena kuti at some point achite meet at one convergence point of agreement. Ngenkhani ndale zilimo ndithu wanangwa gawo loyamba ndi imene ili kuchitika la kafukufukuyi koma mmene akunenera Ajaima pala Malawi ena ali ndi china chake chogwirika chimene akuchiyembekezera from this inquiry. Timve kwa ibe kuti commission of inquiry cholinga chake cheni chani. Cholinga cha kafukufukuyi kwenikweni ndi chakuti apeze zotsatira zimene zinapangitsa ngozi ya pa 10 June 2024. Zotsatira zimene tili ndi chikhulupiriro kuti zikhala zomaliza zimene zithetse nkhani imene yakhala mkamwa pakati pa anthu. Cholinga chenicheni cha kafukufuku amene amene ndaneneramo ndithokoze kuti ankandawire anandikumbutsa ndinayo inquiry imodzi ya kuame kuti tinali kale ndi makafukufuku atatu. Tikaona makafukufuku atatu amene anayendera makamaka ya FBU because eni aka akatswira za ndege imaonetsa ngati kuti anthu amayenera kuti imalize anthu ayikhulupirire koma chifukwa cha zifukwa zina monga anenera Ajaima kuti zinalowaso ndale zinthuzi njifake mwina mpaka pano nkhani ili nkamwa. So pofuna kuti zinthuzi zifike kumapeto pasi tingakhale ndi nkhani yomweyo zaka ndi zaka kuti ithe ndi pabwera ameneyo kafukufuku amene afuna aone kuti kodi mwina tikatengera malipoti atatu amene anapangidwa mukafukufuku atatu ambuyomo anali wolondola zikugwirizana mwina so tikatero mpamene Amalawi nonso pano titseke komano titsindike pano kuti pali mavuto angapo amene ndikuyenera kuyang'ana kapena kwina malangizo amene ngapatse Amalawi tonse kuti tisamapite mu kafukufuku ameneyo kaya ndife mamba amodzi amene tupangana kafukufuku kapenanso ndife amodzi amene tikumvetsera kafukufuku yalipoyera
amene ndikumvetsera tisapite mu nyengo imeneyi titapanga kale chiganizo. Musanapitirize inu mukuona ngati amalawi afuna chani chifukwa mwati pachika makafukufuku oposa atatu eti koma anthu sakusebe kulangula ma Facebook anohikira makome afuna chani amalawi inu sa Malawi of course amalawi afuna ineso ni Malawi okay amalawi ni ena kuti nganene kuti mwina akufuna chilungamo posakhutitsidwa ndi zotsatira za makafukufuku atatu amene anati ndiye akufunitsitsa chilungamo afuna kuti wina wake apeze olakwa komano muli amalawi ena mkatikati momwemo malo mosaka chilungamo akusaka chiganizo chawo osaka munthu chiganizo chimene iwo anachipanga kale kuti mwina ngozi imeneyi wakuti amene anapa ndi akufunitsitsa kuti zotsatirazo zizilowera kuti kumeneko koma chilungamo chake ndi chakuti tikanati tipiteko ndi mitima ndithu yotseguka kuti chilichonse chikhoza kunenedwa ndizothekadi tikhoza kupeza kuti mwina pali wina wake amene ndi oti timuloze chala ndi kuti anthu adzavomereze koma solozedwa chala yonso adzavomereze koma zinapezekanso kuti pamapeto pakafukufuku mwina ndi malangizo chabe azina zimene zinalakwika palibe amene tingamuloze chala kwenikweni anthu akhalenso okonzeka kudzavomereza kuti nkhani iyi ithe alingi tivomerezane tipite patsogolo ngati dziko. Chabwino amkandawire kodi anthu amene achita inquiry imeneyi ali ndi kuthekera kochita inquiry ndunena komiti ya ku parliament inufuna mundiyankhe funso limene ali ndi kuthekera kochita kafukufuku wa ngozi ya ndege kapena tikunamiza napo? Ndithokoze kwambiri pafunso limero. Amalawi tonse tiyenera kudziwa mmene ndadinira kale kuti sitimangonyamuka kupanga kafukufuku chonde zinthu izi zinalembedwa kale pa international level. Ndibwerezenso pano kuti kafukufuku amayenera kuchitika mmene anzathu ayikawo pa international level atagwirizana zilipo kale ndondomeko yake anthu amene ayenera kuchita inquiry zilipo kale under Annex 13 ya International Civil Aviation Organization ICAO in short. Ndanena kale zinthu atiyenera kuwerenga zinthuzi tiyenera kuzimvetsa bwinobwino number 1. 2 titengere mmene anenera Jaima kuti zinthu zizalowa ndale anzathu a parliament zimene achita tithokoze kwambiri chifukwa ku parliament iko sichipali chimodzi ndi zipani zambiri zimene zapanga komiti ngati imeneyi ekulu kwambiri chikadakhala kuti mwina ma investigators athu ma committee members athu amene aku parliament yo mwina tikanatengera kaye pa sukulu kuti athe kumvetsa kuti inquiry ya ndege imayenda bwanji zikanathandiza kwambiri chifukwa kungoti apoti ndine member of parliament ndikakhala nawo pa inquiry ya ndege is a very technical area tisadamizanepo is a very technical area. Number 2 tinene kuti technical area ya inquiry inachitika kale nanzathu auchairman acha komanso administrative aspect of it kulingana ndi tina inachitika kale mwina parliament zimene akanachita apart from what they have done is kuonkhesa nkhani zimenezo ndikuona kuti chimene chinachitisa kwambiri ndi chani asiti zambiri zachulidwa 1 anzathu aku militarywo amene ali ndi ndegezo sitikuwathandiza sitikuwapasa mafunding okwanira anyamata awo sitikuwachita training mokwanira chifukwa tiyenera kuona kuti pilot kakhala kuti pilot woyendetsa VVIP or kapena pilot wina aliyense ayenera ndi ma flying hours angapo so ngakhale pali pilot ongoti wayendesa 30 hours ndege or 20 hours or 100 hours ayi ndikuyendesa VVIP zimenezo ndikulakwa kwambiri koma sitingamuchite blame pilot yo ngati sinamthandize sinampase funding sanapite ku training
bwinobwino ndi zinthu zimene tiyenera kuchita kutsogoloko kuno kuti ndalama za boma tikamaziona tatiye ndionetsetse kuti anzathu akuminitali tapasa funding yokwanira anzathu tachita training anzathu tachita recruit mapilot iwo komanso ma-engineers tachita training tachita so recruit. I think anzathu akuminitali aforokoza kuti bwino vuto limene lili ku military in terms of supporting from government. That's where the problem is. And we address these issues tikapapita titsogolo. And naso kuti kalero tinali ndi ndege ya 14 1970s ma 1980s panopa ndi ndege imodzi ndiye kuti vuto limene tinena kuti kulionetsetsa kwambiri chifukwa chani ndege yomweyo tikupezeka kuti yanyamula mutembo ndege yomweyo kuti ikanyamulenso vice president mavuto ake ali pamenepopo tisamapyole kuti tipite uku ndi uku koma tionetse kuti ifeyo management yathu ya dziko ndi administration yathu ya dziko kakuyambira ma 1994 kuti takhala kusokoneza kwambiri ifeyo ma politicians takhala kusokoneza kwambiri ndiye tisinthe pakhale mindset change ndiye mindset change iyo amalawi athe kuona bwinobwino kuti ngozi ngati iyi isachitikenso kutsogolo kuno tipange motani atiye ndi funding apa tikudziwa dziko lathu ndalama ilibe koma let us prioritize pena ndi pena kuti air transport even kutsogolo kunoko tizifotokoza nkhani ya water transport ndi ilala iyi ya 1952 tidakhaso ndi commission of inquiry mwina 10 commission of inquiry koma chinthu chiya tikuchinkata machiona kuti chinthu chakale kwambiri sitikuwesaponso chinthu chanyuwani ndi zina zotero chonde amalawi nthawi yakwana tiyeni tiphunzirepo pa ngozi yachitikayi inde tinaluza vice president wathu tinaluza former first lady wathu ndi ena otero izo zachitika koma pamene tikunka chitsogolo tipange motani tonse ngati amalawi asike chinthu chimenechi ndi chimene chofunikira kwambiri ineyo maganizo anga ndi amenewo kalimana achayima tente angane anthu amene akuyitanidwa kupita ku inquiry kumeneko taonako ndithu akuluakulu ena a boma la DPP akayankhako mafunso kumeneko taonako akuluakulu a ame apano akayankhako komanso akuluakulu a ame akale koma ndikufuna tiyang'ane kaye chifukwa chimene anasankhira kuti akuluakulu a boma la DPP apite ku inquiry imene ena akumafunsa mafunso onena kuti koma mesa ngozi inachitika m'mbuyomo choyitanitsa anthu a boma apano njani poyamba sanankhe funso limene yang'ane pang'ono composition ya ma commissions of inquiries oyambirirawo oyambirira tikhoza kunena kuti anali osiyanasiyana ochokera magawo osiyanasiyana ngakhale kuti zotsatira zake zinalibe zokanidwa mukayang'ana commission ya ku Germany inakhudza kwambiri akatswiri okonza ndege ene ake okonza ndege imeneyo koma amapanga kafukufuku ameneyoyo paokha ngati commission yawo imeneyo ndiye tikayang'ana pa ina imene janayikhazikitsano president Chakwera imene just inaoneka kuti inakhudzabe magawo angapo anthu osiyanasiyana zomwe zinali zabwino ndithu kwambiri ngakhale kuti zotsatira zake sizinavomerezeke tikayang'ana yaku ame iyonso inangokhazikika ku ame akuluakulu akumeneko ndi mmene amazidziwira nkhani za ndege iyi commission imene tili nayo pakali panopo tikhoza kunena kuti ndi commission of inquiry ya ndale chifukwa chakuti anthu amene akufunsa mafunso mmene mujamu ndi andale okhaokha kusonyeza kunena kuti this is specifically commission of inquiry imene yakhazikika pa zinthu za ndale mukayang'ana mkati mwa anthu amene akufunsa mafunso onse ndi andale onse ndi aphungu a nyumba za malamulo ya malamulo mulibemo mmene muja technocrat amene akudziwa china chilichonse chokhudzana ndi ndege mwina ngati alimo background yake profile yake biography yake atibisira
So chifukwa chake koyambirira kuja ndinanena kunena kuti credibility ya outcome ya commission of inquiry iyi ikhala yovuta kwambiri. Ndiye tikamayang'ana nkhani ngati mwina pa zimene munafunsa kunena kuti kodi akuafunsa kwa anthu a DPP ndiye akuafunsa kwa anthu ena awa chifukwa chani. Nanga si commission of inquiry akufuna mboni, ndiye mboni simungasankhe kunena kuti ayi tingotenga kutchali chokhaokha. Ayi fuso ni mafunsa kunena kuti ngozi inachitika nthawi ina awakulibe mwachitsanzo taona kwa kulena chipani cha DPP anapita kuchita apiye kumene kuja kunalibe kunthawi imeneyo. Why not ask anthu amene analipo nthawi imeneyo? Ngati mlembi wamkulu wa boma anatenga mlembi wamkulu wa boma wapano nthawi ya DPP malamu otenga mlembi wamkulu wa boma wa nthawi ya Malawi Congress. Ndefunso langa, why is that making sense to you? It makes a lot of sense to me. Chifukwa kuti afuna pakhale comparative analysis ya umboni kuti amvetsetse mmene zinthu zimayendera technically maofesimu kuti kodi zimayenda motani. Chifukwa akangosankha kufunsa munthu amene analipo nthawi imeneyi ija yokha kwa pafupi kuti commission of inquiry inamizidwe ipatsidwe umboni onama umene sungakhale mu disputed, koma akwenaso kuti afunse amene alipo panopo choninga yonena kuti amvetsetse ndikukhala nako kukhutitsidwa kuti kodi ene afotokozera protocol iyi ndi mmene zimayenderadi. Chifukwa ndikhoza kusankha ine kunama ndikudziwa kuti palibenso wina amene abwera adzachita dispute zimene ndalankhula inezo. So umboni uko wantundu umenewo sumakhala wa mphamvu yayi. Ndiye ndikukhulupirira kuti mbali imene akhoza ndithu kumafunsa akhoza kufunsa ame general wakale afunsa ame general wapano amene alipo choninga chona kuti at least achite gather evidence yokwanira comparative, achite compare ma statements amene wawa tisadabwe at some point tikaona kuti office imodzi yakale ndi yatsopano zonena zawo zikutsutsana. Zimene zozo zikhoza kuchitika chifukwa cha perception inayinena koyambirira ija kunena kuti anthu alipo ena amene akuyembekezera kuti izizi zikamatha anene kuti ngozi inachitika mwangozi ena iyayi ngozi inachitika mwachiwembu ndipo ena aikhalenso akukhazikika kunena kuti yayi choonadi chake chenicheni mwina chimenechi chachitika. Achayiwale kunena kuti anthu amene amatumikiranso m'maofesi akuluakulu aboma nawonso amakhala ndi political leaning zimene zizitisayiwale. Chabwino tipitike kwa nkhani athu mwachangu tiyambe ndi m'bale wathu Gresham Gama kumulanje. Mawu abwino Gresham. Mabwino Gresham, wadzuka bwanji? Tadzuka kainu. Tadzuka. Nkhani tu ndi imeneyo lankhani nda Malawi TV maganizo awo pa gawo loyamba la kafukufuku kwa ngozi ya ndege amene akuchitika ku parliament uko. Chabwino pano ndi Malawi mmodzi amene ndithu atiuze zina kumene ali mwina choyambirira tatiuza zina kumwanso kumene makhala. Ine ndine Mazinzo PJC kuno kumulanje. Chabwino nkhani ni program ndi imeneyi mwina magawo loyamba ya imene tatiuzeni kuti maganizo ndi otani kuti ndinokhutitsidwa ndi mmene zikuyendera. Okay, chabwino gawo loyamba la inquiry imeneyi ndikuona kuti mbali ina zikuyenda bwino chifukwa chona kuti anthu amene akuitanidwa kuti akaperekere umboni akumapita bwinobwino kufunsidwa mafunso oyera okuti aliyense Amalawi kuno tikumvetsera china chilichonse. Ndiye ndinganene kuti zili bwino chifukwa chokuti zofufuzazo kafukufukuyo akuchitika poyera aliyense akumaona. Ndiyankhe kuti choncho. Mwina mungakhale ndi maganizo kuti kuna kupereke kulikwaya kuti mudziwe kuti kunati akusiyeni mwina mukusiyeni. Inetu chimene tikukwambiri ngati feyo Amalawi chimene tikuyembekezera ndi chilungamo, kuti chilungamo chiyende ngati madzi chifukwa chona kuti kafukufuku ameneyi ndi ovuta kwambiri. Amalawi afuna ziwe chilungamo kuti zinakhala bwanji kuti ngozi imene ichitike ndikuluza wachiwiri wa dziko lino ndi anthu 8 ndi zimene Amalawi akudikira. Ngene maganizo anga kwambiri ndonena kuti onsefe amene tikumvetsera tikhale chete tipereke mpata kwa anthu amene akufufuzaja kuti iwo atiuze chenicheni kuti ife tizidziwa kuti zinakhala bwanji. Ndingankhe choncho. Mwinaso kuonjezerapo ndinene kuti ife kunoko Amalawi kudziwa momwe zikukhalira kumene koko ndiyamikire kuti boma lachita chanzeru
kuti kafukufuku ameneyi akhale poyera, anthu aja akufunsidwa poyera, palibenso mwina chimene chikubisika, chifukwa aliyense akumapita yekha amene afuna kupereka umboni kuti dziko lidziwe chenicheni. Ningopemphaso kunena kuti anthu adikire kafukufukuyo, anthu asachuluke zoyankhula, chifukwa zoyankhula zikuchuluka, tidikire kafukufuku ndi amene angatisegule maso. Zikomo kwambiri. Yeah, tathokoza kwambiri Gresham. Tipite kwa Innocent Chunga kunkhota Innocent mawabwino. Mawabwino investigate timiyoso blanca. Zikomo nkhani tu ndi imene Innocent. Ya zikomo kwambiri ndili pa nkhota boma kukweza ndi nzika imodzi yomwe ufuna ijepo ndi manga pa nkhani mwetu kambira mtiko yali mwina poyamba ndikudziwa. Ine ndine Henry Luka. Nkhani mwaiva ndi manga yanu ndiotani ndi mmene wayambira inquiry ku nyumba ya malamulo munga yomwe mota ndikuno. Manga yanga ndiya kuti inquiry ndibino kwambiri kuti ilipoyera komanso ndikuphunziramo zinthu zambiri kazi wamene dziko lathu lili lofokera mbali ya katundu ogwiritsa ntchito asilikali chifukwa kuno kwathu ku Malawi timadziwa kwambiri kupepesa, sitidziwa kupewa. Nje apa tadziwa kuti zinthu zina zofunika tisamadalire kupepesa koma kupewa. Akuluakulu amene akutsatirawo nakhulupirira akwanitsa kupewa mavuto ngati amene ali kwa akuluakulu athu asilikali. Muna mpapatidwa mwayi kuti muna leke funso muna akuluakulu ku nyumba ya malamulo amwe akuyendetsa inquiry imeneyo akufunsire nukadindo ena mungakhale funso lero tani kweneko. Kumbali ya funso kwenikweni panopo chifukwa kuti ntchito idakali nkati sindingati tikhale nawo, koma pempho chabe ndingapempha kuti amene akupanga kafukufuku ameneyo asaonetsere kwambiri gawo la ndale, chifukwa ngati angachulutse kwambiri kuonetsa mbali ya ndale zidzapanganso kuti zotsatira zawo zisadzakhale zodalirika, ndiye zidzapanga kuti kafukufuku zipitirirabe. Zazitha zakhala ngati kuti panopo chimene chikusakidwa ndi amene adatenga abale athu ochulukawo osati chifukwa chenicheni kuti kodi chidachititsa chenicheni chifukwa ndi chiti, koma kukhala ngati kusaka munthu amene anatenga abale athu ochulukawo ndi wagwira ntchito imene adakuzidwa kuti akufufuza kuti ngozi idachitika chifukwa cha chani. Ndiona ngati tikapanga choncho. Zikomo kwambiri. Mina ndikubwezeretsa kumeneko. Tathokoza Innocent titsirize ndi Netha Haro. Netha mawabwino kurumpi uku. Mawabwinonso kumeneko. Chabwino nkhani tu ndi imeneyi gawo loyamba la kafukufuku wa ngozi ya ndege lachitika Malawi kuti bwanji kumeneko. Chabwino. Kuyamba tikudziwe zina. Ine ni Majanje Chibankhuni nzika kunkuno kulunzi. Chabwino nkhani limeneyi kodi inuyo mukuganiza kuti gawo loyamba la inquiry yayenda bwino pakadali pano? Of course nikhozonena kuti yayenda bwino chifukwa kuti tonse Amalawi tikumamva, komabe pali nkhawa pang'ono chifukwa khala ngati gawo lalikulu zalowa kundale. Ndiye zikati zimatipasa mantha chifukwa maboma akasazidwa ndi kuti ngalenso zasinda nthawi imeneyo, komanso ndi kuti kafukufuku watiraso pati watisapo mwemwe. Ndithu nanga vangapezeka funso limene mukufuna nkale yangi ndili nalo ndinene kuti funso langa ndiloti nkhani zambiri zimene zimachitika pamalawi pano ngati zoyezera kundale milandu ukhale waukulu, mlandu umene nthawi zina umathira mmalere zikamutengera kundale pakapezeka boma lina limene kulamulalo limaitenga bwino nkhani ikangoti boma likuna likuchoka mboma mudeti nkhani ya pasi yathaso pomwepo. For example tinene nkhani yomwe iyi tikuifufuza akupanga pano payo afufuza pano payo chimene chilungamo nkhani kuti inayamba bwino itazatha pabwera boma limene labwerapo pano pa nkhani yayamba motentha komanso Amalawi aliyense akusangala tonse tikumamva komanso tikuona chionana. Ndio ndipo mpempho wanga ndiloti mwina nkhani atayezeretse kundale kwambiri chifukwa tinalezwa miyoyo ya wanthu, nkhani ibwere poyera komanso chilungamo chioneke. Ndithu Tathokoza Chibankhuni. Zikomo. Mene mundimene tachezera kuno kurumpi. Zikomo kwambiri Netha wanangwa tibwere kwa iwe. Kodi Amalawi agwire chani pa kafukufuku gawo loyamba kafukufuku amene chikuoneka kwambiri njani?
No, poyamba ndayamikire komiti imeneyi kuti aganiza zoyika poyera kafukufuku ameneyi kuti aliyense azitsatira. Ukhoza kuona kuti amalawi amene alankhulapo pa radio pano akuonetsa ndithu kuti akutsatira amene zinthu zikuyendera. Gawo loyambali kwambiri imene linayamba pa 18 May ndi kukaona malo osiyanasiyana amene kuyambira ku Kamuzu International Airport komano kubwera anonso pano kuyamba kuyitanisa mboni imene yayamba pa 15 June. Tinaona kuti ambiri amene anabwerapo ndi akuluakulu a boma komanso mwinaso akuluakulu aku ame ndi ena anthu amene awo kwambiri mafunso awo anakhudza kwambiri kuti kodi ulendo umene ukamakonzedwa wa president kapena wachiwiri kwa mtsogoleri umayamba bwanji ndipo umakhala motani. Komanso anzathu ame achitire umboni kuti kodi ndege imene inanyamula anthu amene anatisiya inali yotani, inali zipangizo zotani, imayenda bwanji. So mosemo tinaziona ndi bwino kuti amalawi amvetsera okha chimene chimachitika kwenikweni. Panali nkhani mbuyo mutisayiwale zokambakamba black box maka chimene chinatchuka kwambiri komano apa patamva ndithu mwatsutsu kuti zina ndi zina zimene anthu mwina amaganizira simene zinalili ndiye poti zili poyera ndi nkhani yabwino. Tingobwerezanso kuti monga amene anenera amalawi ena kafukufuku ngati uyu akanakhala omaliza kuti mwina tithane nazo. Kulikonse kumene angalowereko anthu mwina akhale okonzeka. Sichingakhale choona kuti anthu azipita mukafukufuku ali ndi mayankho nomaganiza kuti kafukufuku yakwaniritse mayankho awo. Koma tiyeni mayankho achokere makafukufuku malingana ndi umboni umene uperekedwe. Ife ngati amalawi tingokhala okonzeka kuti izi zikhoza kupita mbali yonse andi nkhani tithane nayo basi. Tabwino Moses Nkandawire aku Nyika Institute gawo loyamba ndi limeneli latha mwaona bwanji apita mgawo lachiwiri ayende motani? Ndithokoze kwambiri kuti gawo loyamba lachitika latha koma ndikungonenapo tiwiri titatu. Wani ndithokoze kwambiri kuti nkhani iyi khangati yabwera pa mbandambanda kuti amalawi onse atha kudziwa pakali pano ngakhalebe mbuyo mmene tanenera kuti ma commission okapena kafukufuku achitikapo kumutatu koma amalawi ambiri anatha kudziwa kuti process yake inali yotani kuti anthu amakamba sotani. Ndiye ndithokoze kwambiri chifukwa cha chimenecho. Chachiwiri mmene ndaonera gawo loyambiri lali ndimaona kuti panachulukitsa kwambiri ma personal attacks. But more or less like fortifying kind of. Makamaka pakati panzathu ma investigators ma MPs iwo. Pamatulukitsanso ma emotions. Zinthu zimenezi ndikanapempha kuti anzathu ma investigators iwo akanachepesa chifukwa andi china chake amakhala very judgmental ena. Ndiye being judgmental, being emotional, and being like more or less like fortifying, this is mafunika choncho chifukwa kafukufuku sanathe tisakhale ma emotion, and that's why zimapezeka kuti tikuchita deviate from the main objective ya kafukufuku. Bugire malamulo a ikawo amene ndanena kale kuti akuti bwanji objective yake ikuti bwanji zofunikira kwambiri. Ndipo pamene tikukana mapita second phase tionetsetse chifukwa apa tikambirana ndi ma families amene ali directly involved. Chifukwa iwo kuuza ma loved ones awo amuna awo mwina alongo awo ndi ena otero. Ndiye apa pafunika kuti ndithu tikhale wodeka tikhale kamu ndithu bwinobwino anene mbali yawo mmene ma friends awo ma relatives awo mamuna awo azilongo awo mmene anakonzekera akupita ulendo osadziwa kuti ulendo umenewo sakafika. Ndiye tikhale ndithu anthu odeka anthu omvetsetsa bwinobwino tikhale very professional. Ndipempho chabe kwa azinzanga onse amene ali andale koma ndi azinzanga ndagwira nawo ntchito titikhalira so limodzi kusogolo kunoko kuti chonde tesese kuti process imene tayiyambayi mwa Malawi
ite bwinobwino tizapereke ripoti bwinobwino. I think it is zofunikira kwambiri. Ineyo maganizo anga ndamenewo. Moses Mkandawire mkulu wa bungwe la Nyika Institute athokoza kwambiri fachokhala FM programu ya lero ya Kulinji. Achaima mwachidule kwambiri nkhani ipite bwanji pamene ikulowa mgawo la chiwiri. Loyamba mapeka kale maganizano mukuona kuti zalowa ndale, la chiwiri liyende motani. Ndinene apa kuti ambiri amene amaonetsa kusapukitsidwa maripoti onse oyambirira magulu aja a anthu ndi amene awapanga kafumu pamene ndipo mmene wanenera Mkandawire ena mufusa mafusa amene akamafusa amachita kudziwikiratu kuti ali mbali yakuti mbali mwina yofuna kupereka anzawo kapena mbali yofuna kudziteteza kapena mbali yofuna kupeza chilungamo. Ine ndinene apa kunena kuti commission imene ipopeza kuchitika poyera ikamatha Amalawi sotika kuti tadziwa zimene zayankhidwa kumeneko. Ndiye ena amene amayankhula kwambiri akaona kuti atsutsidwa ndi zotsatira za commission imene za ngozi imene avomereze. Asawope kunena kuti mwina akatsutsidwa ena azamba kuimbidwa mlandu kutsogolo. Chifukwa zosalephera ato zimenezi anthu ena ikamatha commission inquiry imene azamba kunena kuti ife mnatola madala tikupitirani ku court. Koma chimene tikufuna ise ngati dziko ngati Amalawi tikufuna kuti tidziwe chilungamo chenicheni chimene chinapangitsa ngozi ija. Komanso nkhani imeneyi ikhale commission of inquiry yomaliza. Chifukwa nkhani imeneyi singangomapitirira ngati mene makhalira mvula yayo. Mvula imatha nthawi inaje koma imakhalanso mvula ina ya mvumbi. Ndiye nkhani ndikubira kuti ndi bwino nthawi yakwana tipeze cut off point ya nkhani imeneyi imveso kunena kuti apa ndi pamene zathera nkhani izi chilungamo chake ndi ichi. Chikapezeka chilungamo chimene chocho Amalawi adzachilandire ngati pali action ena adzachitike molingana ndi zotsatira za commission. Dr. George Chaima athokoza kwambiri fachokhala FM programu yathu ya lero ya Kulinji. Wanangwa mufuna kutsiriza. Athokoza kwambiri. Timalize moteromo ndayamikire Mkandawire ndayamikire Achaima mazosai komanso Amalawi onse amene anatenga nawo gawo. Tikuoneka kuti tikuzitsatira malangizo ndi amene akuperekedwawo kuti kumalawi kuno nthawi zina mwina timapanga zinthu mosalikonda dzikoli. Ndi pakati pa itangochitika ngozi panali anthu amalankhula zinthu zambirimbiri zimene mwina zina sizolondola. Tapemphe amenewo kuti nthawi ndi imeneyi ali ndi mwayi wonse wokapereka umboni umene akhala kuuza Amalawi kuti ali nawo. Ndi cholinga choti anthu akhutiritsidwe kuti zimene zituluke ku parliament kuzikhale zomaliza. Aliyense amene anakhudzidwa Amalawi ife munali atsogoleri a dziko umenemu pulasinso akubanja nkhani imatha. Tiye ndikonzekere kuti nkhani iyi ikhozopita kumapeto komanso mayankho achokera malingana ndi maumboni osakhala kuti zimene ife tikulingalira tikuganiza. Tathokoza kwambiri wanangu fachokhala FM programu ya Kulinji. Tithokoza Amalawi nonse potsatira programu iyi pa Facebook komanso kumvera pa radio ine ndi Alvis Wahowa. Pitirizani kumvera Wailesi Times. Amalawi Kulinji no Kulinji kumapenya kumapetsera kuti Kulinji Blantyre Lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yawo ndija chirukuko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikuli chani kumbolo pakati Kulinji mwera nanga kwanuko Kulinji kodi kuboma ku State House Kulinji nanga otsutsa mwadzuka bwanji ndakati mziredio kukuli chani Kulinji tikudalira inu Kulinji.